Is mis Paddy Vimy ó Súleháin, as luchan éire Connemara, agus seo dáin lum leis an teideal ag lorg éalú. In naneáin cardis scailta ba bhreáilm tréin haíthe, ag dal ó fóras go caithead Venus is mé mar réime fós. Sa stáisiún ro bhléana gréine ag dílíontas de gachéine, méid seasa scuine déine le mó riméid agus só. Bheach mar agus firinnéanacht a meascóige meirech éanrach, len an glóra binne ládinach ag bordal dún gan stró. Bheach na choráistí deas néte, le cabhróig bhean skimpi gréiste. Bheach fin gáríns mar réiste, ag glúiseach linn le só. Bheach ben nó ród am échint, iad ag breanú cinál gnéasach, bheach na mílte ráitis réití is gan teide ráite fós. Ach cén wagam ag macnú níthe nach bhfuil amla, mar gur scamal atá il maigne, sméig taistil tríd sort ceú. Ag suineach tríd den néalta, tam go dín ag lorg éalú, le páid dín ed ma vera, ag baint tinniú rás gan stró.